Le couteau trancha l'air comme un cri silencieux. Et le voile de mariée, symbole d'un avenir volé, s'effondra sur le sol de marbre froid de la basilique de Barcelone. Tu n'es pas ma fille, Léna. Pas aujourd'hui. Pas jamais, avait murmuré son père d'une voix qui n'était plus qu'un écho de haine déguisé en tradition. Dans l'ombre des colonnes gothiques, Margot, les poings serrés, retint son souffle, sachant que ce rejet n'était que le premier coup d'une tempête qui allait les emporter toutes les deux. La lumière du soleil couchant filtrait à travers les vitraux brisés de la vieille église, projetant des éclats de rouge et d'or sur le visage pâle de Léna. Elle avait 25 ans ce jour-là. Une silhouette fine moulée dans une robe de soie ivoire qu'elle avait choisie elle-même, dans une petite boutique de la Rambla, en imaginant un avenir radieux. Mais l'avenir, comme souvent en Espagne, où les ombres des dictateurs passaient planer encore sur les mariages et les familles, s'était mué en cauchemar. Son père, Don Carlos, un homme aux moustaches grisonnantes et aux yeux durs comme les rochers de la Costa Brava, se tenait droit devant l'autel, flanqué de sa femme la mère de Léna, qui détournait le regard, les lèvres tremblantes. « Papa, s'il te plaît. C'est mon choix. Margot est. Elle est tout pour moi. » La voix de Léna chevrotait. Un mélange de supplication et de défi. Elle avait répété ces mots des nuits entières, dans l'appartement exigu qu'elle partageait avec Margot au cœur du quartier gothique de Barcelone. Margot, cette Française aux origines provençales, arrivée en Espagne pour un poste de professeur de littérature à l'université, avait apporté avec elle un souffle de liberté parisienne, des rires légers et des baisers volés sous les platanes de la Plaça Royale. Elle s'était rencontrée lors d'une manifestation pour les droits des femmes, en 2018, quand les fumées des pétards et les cris des slogans avaient masqué le battement accéléré de leur cœur. Margot, avec ses cheveux noirs coupés courts et ses yeux noisettes pétillants d'intelligence, avait tendu une main gantée à Léna, une graphiste freelance aux boucles châtaines et au sourire timide. Ensemble, on est plus forte, avait-elle dit. Et Léna avait cru, pour la première fois, qu'un amour comme le leur pouvait fleurir même sur un sol aride. Mais Don Carlos n'avait vu que la trahison. Issu d'une lignée de vignerons catalans, il portait en lui les cicatrices de la guerre civile, transmises comme un vin aigre de génération en génération. Pour lui, le mariage n'était pas une union d'âme, mais un contrat social, un moyen de perpétuer le nom et les terres familiales près de Tarragone. Léna, l'aînée, était censée épouser Javier, le fils d'un riche propriétaire terrien, scellant une alliance qui sauverait les vignobles de la famille de la faillite imminente. Javier, avec son air arrogant et ses costumes taillés sur mesure, attendait dans la sacristie, un cigare à la main, ignorant tout de la tempête qui se préparait. Choix, ricana Don Carlos, sa voix résonnant contre les voûtes. Il n'y a pas de choix pour une fille comme toi. Tu déshonores ton sang. Sors d'ici, Léna, et emporte cette abomination avec toi. Le mot frappa comme un fouet. Margot, restée en retrait près de la porte, sentit une nausée monter. Elle avait 22 ans à l'époque, fraîchement diplômée de la Sorbonne, et croyait encore que l'amour pouvait vaincre les préjugés transfrontaliers. Mais voir Léna, sa Léna, s'effondrer à genoux sur les dalles usées, les épaules secouées de sanglots, lui brisa quelque chose d'irréparable. Elle s'avança, glissant un bras autour de la taille de sa compagne. « Viens, mon amour. On n'a pas besoin de leur bénédiction. » Elles sortirent sous un ciel plombé,
La robe de Léna traînant dans la poussière des rues pavées. Les cloches sonnaient le glas d'un mariage qui n'aurait jamais lieu. Derrière elle, la famille, oncle, tante, cousin murmurait. Un chœur de jugements étouffés. La mère de Léna, Elena, une femme aux cheveux poivre et sel et au cœur déchiré, avait tenté d'intervenir. Carlos, elle est ta chère. Mais un regard de son mari l'avait réduite au silence. Léna ne se retournerait pas. Pas ce jour-là. Les semaines suivantes furent un exil volontaire. Léna et Margot fuirent vers le nord, vers les collines verdoyantes de la Catalogne rurale, où les amandiers fleurissaient en secret. Elles louèrent une petite masia isolée, un mas provençal transplanté par quelque ancêtre français, avec des murs de pierre blanchie et un puits au milieu de la cour. Là, loin des regards inquisiteurs de Barcelone, elles apprirent à se reconstruire. Margot enseignait le soir, lisant des extraits de Colette et de George Sand à des étudiantes fascinées par ces voix féminines oubliées. Léna dessinait, ses crayons traçant des portraits de femmes enlacées, des paysages où la mer se fondait dans le ciel comme leur corps sous les draps usés. On va s'en sortir, n'est-ce pas? Murmurait Léna dans l'obscurité, sa tête nichée contre l'épaule de Margot. Celle-ci, sentant la vulnérabilité de sa bien-aimée, répondait toujours avec cette assurance française, mi-philosophique, mi-sarcastique, bien sûr. Chérie. L'amour. C'est comme le vin, il se bonifie avec le temps. Et les imbéciles finissent par aigrir seuls. Elle riait. Alors, de ces mots qui masquaient la peur. Mais la nuit, quand les coyotes hurlaient au loin, Léna revivait la scène, le couteau imaginaire de son père tranchant non pas un voile, mais son lien filial. 5 ans passèrent ainsi, dans une routine douce amère. Margot gravit les échelons à l'université, devenant une figure respectée pour ses conférences sur la littérature lesbienne du XIXe siècle. Léna exposa ses œuvres dans des galeries de Girona, où ses toiles abstraites, imprégnées de passion et de douleur, attiraient une clientèle internationale. Elles adoptèrent un chat errant, un félin gris aux yeux verts comme ceux de Léna, qu'elles nommèrent Sartre, un clin d'œil ironique à l'existentialisme. Leur amour s'approfondit, marqué par des voyages volés, un week-end à Séville, où elles dansèrent le flamenco dans des bars enfumés, les hanches se frôlant au rythme des guitares, une escapade à Paris, chez la famille de Margot, qui les accueillit avec des embrassades et des fromages affinés. Pourtant, l'ombre du passé planait. Des lettres sporadiques arrivaient de la part d'Elena, la mère, remplie de regrets voilés et de nouvelles familiales. Ton frère Matteo grandit si vite. Il parle de toi avec admiration. Matteo, le petit frère de Léna, n'avait que 12 ans lors du scandale. Il avait pleuré ce jour-là, courant après sa sœur dans la nef, mais dont Carlos l'avait retenu d'une main de fer. Léna répondait parfois. Des cartes postales avec des vues de la Sagrada Familia, symbole d'une foi brisée et reconstruite. Mais elle évitait Barcelone, cette ville qui sentait encore le jasmin et la trahison. Ce fut une lettre, en l'an 2023, qui raviva les braises. Elena écrivait d'une main tremblante, ta père prépare le mariage de Matteo. Il a 20 ans maintenant, et il épouse la fille de Javier, celle que tu aurais dû. Non. Oublie. Mais la cérémonie sera dans la même basilique. Il parle de tradition, de continuité. Reviens, ma fille. Pour moi. Léna lut ces lignes à voix haute, assise sur le bord du lit.
tandis que Margot pliait du linge dans la pièce voisine. Un silence s'installa. Lourd comme l'air avant l'orage. Il utilise mon mariage pour ton frère, souffla Léna. Les yeux écarquillés. Margot s'approcha, posant une main sur son genou. C'est sa façon de réécrire l'histoire? Mon amour. De prétendre que rien ne s'est passé. La colère monta en Léna. Une marée rouge qui noya les souvenirs tendres. Elle se leva d'un bond, renversant la tasse de thé sur la table rustique. Non. Il ne peut pas effacer ça. Pas comme ça. J'y vais. Seule. Margot protesta, ses yeux s'emplissant de larmes. Seule? Après tout ce qu'on a traversé? Léna. C'est un piège. Ton père. Il te brisera encore. Mais Léna, animée par une fureur longtemps contenue, secoua la tête. Justement. Il faut que je le confronte. Pour nous. Pour Matteo. Elles s'embrassèrent ce soir-là avec une urgence désespérée. Leurs corps se cherchant comme pour ancrer l'une dans l'autre une promesse fragile. Le voyage vers Barcelone fut un calvaire. Léna prit le train de Figueres. Observant les paysages défiler, les champs de tournesol fanés, les montagnes dentelées des Pyrénées. À chaque gare, elle revoyait des fragments de son enfance, les fêtes de la Tomatina à Bunol, où elle riait avec Matteo. Couverts de tomates écrasées, les Noëls au coin du feu. Où Don Carlos contait des histoires de résistants catalans. Était-ce possible d'aimer un homme capable d'une telle cruauté? Arrivée en ville, l'air salin la frappa comme un reproche. Elle marcha jusqu'à l'hôtel de famille, un palais moderniste du quartier de l'Eixample, sans s'annoncer. La confrontation eut lieu le soir même, dans le salon aux meubles lourds de chêne. Don Carlos, vieilli mais toujours imposant, sirotait un cognac devant la cheminée. Matteo, un jeune homme élancé aux traits fins de Léna mais aux yeux sombres de leur mère, était là, mal à l'aise dans un costume neuf. Léna, balbutia-t-il, se levant d'un bond. Elle ignora l'émotion qui lui nouait la gorge et planta son regard dans celui de son père. J'ai appris pour le mariage. Dans la basilique. Avec la robe que j'aurais portée. Sa voix était un fil tendu, prêt à rompre. Don Carlos posa son verre lentement, un sourire froid aux lèvres. Et alors? La vie continue. Lija. Matteo honore la famille. Toi. Tu as fait tes choix. Le mot « choix » claqua comme une gifle. Léna avança, les poings serrés. Mes choix. Tu m'as chassée comme une chienne en chaleur. Et maintenant? Tu parades mon fantôme pour ton fils chéri? Matteo intervint. La voix brisée, grande sœur? Ce n'est pas ça. Papa dit que c'est pour le bien de tous. Mais Léna le coupa. Les larmes coulant enfin. Le bien? Le tien? Peut-être. Mais le mien? Tu sais ce qu'il m'a coûté? La pièce sembla rétrécir. Les portraits ancestraux observant en silence. Don Carlos se leva. Sa silhouette projetant une ombre menaçante. Sors d'ici. Encore une fois. Tu n'as pas ta place sous ce toit. Léna partit. Le cœur en lambeaux. Mais pas sans un dernier regard à Matteo. Réfléchis. Petit frère. L'amour n'est pas un contrat. Dehors. La nuit barcelonaise l'enveloppa. Les néons des Ramblas clignotant comme des invitations au chaos. Elle appela Margot depuis un café bondé. La voix hachée par les sanglots.
J'ai besoin de toi. Viens. Margot arriva le lendemain matin. Son sac à dos jeté sur l'épaule. Les cheveux en bataille après un train de nuit. Elle trouva Léna affalée sur un banc de la Plaça Catalunya, entourée de pigeons et de touristes indifférents. Sans un mot, elle s'assit, l'attira contre elle. Et elles restèrent ainsi des heures, le monde tourbillonnant autour d'elle comme une danse flamenco endiablée. Raconte-moi tout, murmura Margot enfin, sa main caressant les boucles de Léna. Et Léna parla de la froideur de Don Carlos, de la confusion de Matteo, de cette robe fantôme qui hantait la basilique comme un spectre. Ensemble, elles décidèrent de rester. Pas pour supplier, non pour défier. Margot, avec son esprit cartésien teinté de romantisme baudelairien, proposa un plan, infiltrer le mariage. Non comme des ombres, mais comme des présences irréfutables. On va leur montrer ce qu'est un vrai amour. Pas avec des cris, mais avec notre vérité. Léna hésita, la peur la rongeant comme un acide. Mais l'idée d'un acte de rébellion poétique, à la française, l'enflamma. Elles passèrent les jours suivants à explorer la ville comme des espionnes amoureuses, flânant dans les marchés de la Boqueria, où les arômes d'épices et de fruits mûrs masquaient leurs murmures, escaladant le mont Juic au coucher du soleil, où la vue sur la mer les unissait dans une promesse silencieuse. Matteo les contacta en secret. Un soir pluvieux. Il les rejoignit dans un bar caché du Born. Un lieu aux murs tapissés de vinyles anciens et aux lumières tamisées. À 20 ans, il était devenu un étudiant en viticulture, passionné par les cépages oubliés, mais prisonnier des attentes paternelles. Je ne veux pas ce mariage, Léna. Isabella est gentille. Mais c'est un marché. Papa dit que c'est pour sauver les vignes, pour l'héritage. Ses yeux, si semblables aux siens, brillaient de larmes contenues. Léna posa une main sur son épaule. Un geste rare de tendresse fraternelle. Alors, dis-le lui. Brise la chaîne. Mais Matteo secoua la tête. Accablé. Il me tuera. Pas littéralement. Mais tu sais comment il est. Et maman? Elle endure en silence depuis des années. Margot, écoutant avec attention, intervint doucement, l'endurance n'est pas une vertu si elle ronge l'âme. J'ai lu Proust, les souvenirs nous emprisonnent autant que les regrets. Parle-lui. Matteo. Ou laisse-nous t'aider. Le jeune homme promit d'y réfléchir. Mais partit avec une hésitation qui pesa sur leur cœur. Le jour du mariage approchait, chargé d'une tension électrique. Léna et Margot s'installèrent dans un petit hôtel près de la Sagrada Familia. Un sanctuaire de pierre et de rêves inachevés qui semblait murmurer des encouragements. Elles choisirent leur tenue avec soin. Léna opta pour une robe noire simple, élégante. Un deuil symbolique, Margot. Un tailleur pantalon vert olive, rappelant les collines de Provence. On entre comme des invités. On parle comme des âmes libres, décida Margot. Mais au fond d'elle, Léna sentait le doute ramper, et si ce retour n'était que la réouverture d'une plaie infectée? La basilique. Ce joyau gothique du quartier gothique bruissait d'activité le matin des noces. Des guirlandes de jasmin pendaient des arches, et l'orgue grondait des préludes de Bach. Les invités, une foule de notables catalans en smoking et robes de couturier se pressaient dans les nefs, ignorant le drame qui se nouait en coulisses. Léna et Margot se faufilèrent par une porte latérale, le cœur battant. Elles aperçurent Léna d'abord, resplendissante dans un ensemble perle, mais les yeux rougis.
Mes filles. Souffla-t-elle en les voyant, serrant Léna dans ses bras avec une force désespérée. Je priais pour que tu viennes. Don Carlos les repéra depuis l'hôtel, où il ajustait la cravate de Matteo. Son visage se figea en un masque de pierre. Matteo. Pâle sous son voile de tulle, non. C'était Isabella. La mariée. Une beauté aux cheveux d'ébène et au sourire forcé, qui avançait au bras de son père. Mais Matteo croisa le regard de Léna. Et un message silencieux passa, aide-moi. La cérémonie commença. Les vœux résonnant comme des chaînes. Je te prends pour époux. Dans la joie et la peine. Isabella parla d'une voix claire. Mais Matteo bafouilla. Les mots coincés dans sa gorge. C'est alors que Léna agit. Se levant d'un banc du milieu, elle marcha vers l'autel. Margot à ses côtés comme une sentinelle. Les murmures s'élevèrent. Un bourdonnement de guêpes affolées. Père. Lança Léna. Sa voix portant jusqu'aux voûtes. Ce mariage n'est pas une célébration. C'est un mensonge. Un hoquet collectif secoua l'assemblée. Don Carlos blêmit. Avançant d'un pas menaçant. Silence. Tu n'as rien à faire ici. Mais Margot. D'une voix calme et assurée. Comme une professeure disséquant un texte sacré. Ajouta, permettez-moi de vous rappeler une histoire. Celle de deux femmes. Chassées d'un lieu saint pour avoir osé aimer. Aujourd'hui. Elles reviennent non pour se venger. Mais pour offrir la liberté. Matteo. Isabella, est-ce votre choix? Ou celui d'un homme qui craint l'amour vrai? Les mots tombèrent comme des gouttes de pluie sur un sol sec. Isabella baissa les yeux. Matteo rougit. Et Helena. Au premier rang. Se leva lentement. Sa voix chevrotante brisant le silence. Carlos. Assez. Laisse-les parler. Le chaos éclata. Don Carlos hurla des ordres aux servants. Mais les invités, fascinés, restèrent figés. Matteo, dans un sursaut de courage inspiré, prit la main d'Isabella. Je ne peux pas. Pas comme ça. La mariée, les larmes aux yeux, hocha la tête. Moi non plus. C'était pour nos familles. Pas pour nous. Un applaudissement timide naquit d'un coin de la nef. Puis grandit. Porté par les plus jeunes. Ceux qui avaient grandi avec les prides et les hashtags. Don Carlos. Isolé dans sa fureur. Pointa un doigt accusateur vers Léna. C'est toi. Tu as empoisonné tout ça. Mais sa voix se brisa. Trahissant une fissure dans l'armure. Léna s'approcha. Non pour frapper. Mais pour murmurer, non. Père. C'est l'amour qui guérit. Le tien. Tu l'as étouffé depuis trop longtemps. Il recula. Le visage déformé par une émotion indéchiffrable colère. Ou regret naissant. La noce s'effondra comme un château de cartes. Invités fuyant vers les cafés voisins pour colporter la scandalosa, Matteo et Isabella s'éclipsant ensemble. Main dans la main. Vers un futur incertain maisonnette. Helena entraîna Léna et Margot dans une petite chapelle adjacente. Un havre de paix aux fresques fanées. Merci. Sanglota TL. Embrassant leurs joues. J'ai toujours su. Pour vous deux. J'étais faible. Margot. Pragmatique. Sortit une flasque de vin de son sac, un Côte-du-Rhône volé à un dîner universitaire. À la vérité. Alors. Et aux secondes chances. Mais la victoire fut de courte durée. Tandis qu'elle regagnait l'hôtel,
Un appel de Matteo les figea, papa a fait une crise. Il est à l'hôpital. Cœur. Léna pâlit. Le poids de la culpabilité la submergeant. Était-ce sa faute? Margot la serra fort. Non. Mon amour. C'est le sien. Mais allons-y. Pour clore le chapitre. À l'hôpital de la Santa Creu. Sous les néons froids. Dont Carlos gisait. Relié à des machines qui bipaient comme des reproches. Matteo veillait. Elena priant en silence. Léna entra la dernière. Margot restant en retrait comme une ombre protectrice. Pourquoi es-tu venue, grogna le vieillard. Sa voix un râle. Elle s'assit au bord du lit. Prenant sa main ridée, un geste qu'elle n'avait pas osé depuis l'enfance. Parce que je t'aime encore. Malgré tout. Et parce que la famille n'est pas un titre de propriété. Il détourna le regard. Mais ne retira pas sa main. Les heures s'étirèrent. Un dialogue muet de regrets et de pardons inavoués. Au lever du soleil, quand les premiers rayons filtrèrent par les volets, dont Carlos murmura, peut-être. J'ai eu tort. C'était peu. Un filet d'eau dans un désert. Mais pour Léna, c'était un début. Pourtant, la tempête n'était pas apaisée. Dehors, la presse locale titrait déjà « Scandale au mariage catalan, l'amour interdit triomphe ». Et avec la gloire venait l'invasion appel d'inconnus. Regard curieux dans les rues. Margot, sentant la fragilité de Léna, proposa « Partons. » Vers le sud. Peut-être Andalousie. Ou rentrons en France. Chez moi. Mais Léna secoua la tête. Pas encore. Il faut que je reste. Pour Matteo. Pour maman. Et pour moi. Les jours suivants furent un tourbillon émotionnel. Matteo, libéré de son carcan, décida d'annuler définitivement le mariage et de poursuivre ses études à Madrid. Loin des vignes paternelles. Isabella, touchée par la sincérité du moment, devint une amie inattendue, partageant avec elle des cafés tardifs où elle disséquait les chaînes invisibles des traditions. Elena, revigorée, commença à sortir de sa coquille, inscrivant même un cours de peinture pour « Seigneur libéré » à l'atelier de Léna. Mais le vrai conflit couvait en silence, la jalousie. Margot, cette étrangère au sang français, se sentait parfois de trop dans ce drame familial espagnol. Une nuit, après un dîner arrosé de sangria, elle explosa « Je t'aime, Léna. Mais ici, je suis l'intruse. Ton père me voit comme le démon qui t'a corrompu. Et toi, tu hésites, n'est-ce pas? Entre nous et eux. » Léna, blessée, rétorqua « C'est injuste. Je me bats pour nous deux. » Les mots blessants fusèrent. Et pour la première fois, elles dormirent dos à dos, le chassâtre miaulant sa désapprobation entre elles. Le lendemain, un orage éclata sur Barcelone. Des trombes d'eau noyant les rues comme les larmes refoulées. Léna erra seule vers la plage de la Barceloneta. Les vagues léchant ses pieds nus. Là, sous le ciel zébré d'éclairs, elle comprit, l'amour n'était pas une possession, mais un choix quotidien. Elle rentra. Trouva Margot en train de boucler sa valise. Ne pars pas, implora-t-elle, tombant à genoux. Tu es ma maison. Sans toi, rien n'a de sens. Margot, les yeux rougis, la releva dans une étreinte fiévreuse. Alors, promets-moi, on affronte ça ensemble.
Pas de secret. Pas de doute. Le pardon de Don Carlos, fragile comme une toile d'araignée, se teinta bientôt de manipulation. Libéré de l'hôpital après une semaine de soins, il rentra au domaine familial près de Tarragone, un bastion de pierre ocre entouré de vignes centenaires. Là, sous prétexte de convalescence, il convoqua Léna pour une réconciliation. Viens seul, Lija. Pour parler, comme avant. La voix au téléphone était mielleuse, un vin doux masquant l'amertume. Léna, encore imprégnée de l'euphorie du rapprochement, accepta, malgré les mises en garde de Margot. Prends-moi avec toi, insista cette dernière. Mais Léna secoua la tête. C'est entre lui et moi. Pour guérir vraiment. Le trajet en train vers le sud fut un voyage intérieur. Les paysages défilaient, les garrigues sèches, les oliveraies torsadées. Un écho à l'âme tourmentée de Léna. À Tarragone, l'air embaumait le sel et le raisin mûr. Le domaine, la Vina del Sol, s'étendait comme un rêve figé, une hacienda au patio fleuri de bougainvilliers, où Léna avait couru enfant, pieds nus sur les terrasses chauffées par le soleil. Don Carlos l'attendait sur le porche, amaigri mais droit, un verre de Quérès à la main. Bienvenue, ma fille, dit-il, l'étreignant maladroitement. Pas de Margot en vue, nota-t-elle avec un pincement au cœur. Le dîner fut un rituel tendu. Elena avait préparé des paellas aux fruits de mer, des plats qui évoquaient les dimanches d'antan. Matteo manquait, parti pour Madrid, mais sa présence flottait dans les conversations. Il est heureux, grâce à toi, concéda Don Carlos, les yeux baissés sur son assiette. Léna sentit une chaleur monter. Était-ce le début d'une paix? Ils parlèrent des vignes, des millésimes perdus à cause de la sécheresse. Et pour la première fois, il demanda, et ton travail? Tes dessins? Elle répondit, hésitante, décrivant une exposition à venir à Valence. La soirée s'acheva sur une note presque tendre. Un passéo sous les étoiles, où les grillons chantaient une berceuse catalane. Mais le lendemain matin, la trahison frappa. Léna se réveilla dans sa chambre d'enfance. Les murs tapissés de photos jaunies. Elle a 10 ans. Riant avec Matteo, un portrait de ses grands-parents, rescapés de la guerre. Don Carlos entra sans frapper. Un dossier sous le bras. Assieds-toi, Lija. Il est temps de parler affaires. Affaires? Son cœur se serra. Il étala des papiers, contrat de mariage revisité, acte notarié pour les terres. Matteo a renoncé, mais l'alliance avec les Ravière est vitale. Isabella. Elle accepte encore? Si c'est toi qui la scelles. Non comme mariée? Bien sûr, mais comme représentante. Une cérémonie symbolique pour sauver la face. Et en échange, je reconnais ton union. Officiellement. Léna recula, comme frappée. Me utiliser? Pour ton orgueil? Après tout ça? Sa voix montait. Un crescendo de fureur. Don Carlos haussa les épaules, pragmatique comme un marchand de vin. C'est la famille. Léna. Les sacrifices. Tu es l'aînée, c'est ton devoir. Margot. Elle comprendra. Les Françaises sont rationnelles? Non. Le nom de son amour sur ses lèvres sonna comme une profanation. Elle se leva, renversant la chaise.
Jamais. Tu n'as rien appris. Rien. Elle courut vers la porte. Mais il la retint par le bras. Ses doigts comme des serres. Si tu pars, c'est la rupture définitive. Plus d'héritage. Plus de noms. Rien. Dehors, le soleil brûlait impitoyablement. Léna vola une voiture, celle de Matteo. Garée sous un hangar, et fila vers Barcelone. Les larmes brouillant la route sinueuse. Elle appela Margot en route. La voix brisée, il veut me vendre. Encore. Viens me chercher. Margot, paniquée, sauta dans un taxi pour la gare de Sens. Leur réunion fut un ouragan d'émotions, étreinte sur le quai bondé. Murmure de réconfort au milieu des annonces stridentes. On s'en va. Loin de cette folie. Décida Margot. Mais Léna, les yeux farouches, répondit, non. Pas sans me battre. Une dernière fois. Le retour au domaine fut une déclaration de guerre. Elles arrivèrent ensemble. Main dans la main. Comme un front uni. Don Carlos les reçut dans le salon. Elena à ses côtés. L'air suppliant. Qu'est-ce que c'est que ça, gronda-t-il en voyant Margot. Celle-ci, droite comme une institutrice de la République, répondit en espagnol teinté d'accent marseillais, c'est moi. Sonore. La corruption que vous haïssez. Et je suis là pour dire que l'amour de Léna n'est pas négociable. Les mots claquèrent. Et pour la première fois, Don Carlos sembla vaciller, son regard passant de l'une à l'autre. La confrontation dura des heures. Un théâtre de passion à la manière de Racine, reproches cinglants. Aveux arrachés. Elena pleura. Suppliant l'unité, dont Carlos invoqua l'honneur catalan. Les ancêtres, Léna. La voix rauque. Parla de son enfance volée. Des nuits où elle avait prié pour être « normale ». Margot. La voix de la raison. Cita Simone de Beauvoir, on ne naît pas femme. On le devient et on ne naît pas en trahissant l'amour. Matteo. Alerté par un appel d'Elena. Arriva en pleine nuit. Son arrivée comme un vent frais. Papa. Arrête. Les vignes survivront sans un mariage forcé. J'ai des idées, du vin bio. Des partenariats avec des coopératives. Laisse Léna vivre. Le point de rupture vint quand Don Carlos, acculé, lança, et si je refuse? Vous partez toutes les deux. Sans rien. Léna, les yeux emplis de larmes mais de détermination, répondit, alors. C'est ce qu'il en sera. Mais sache que tu perds plus qu'un héritage, une fille. Elle tourna les talons. Margot sur ses pas. Matteo hésitant. Elena se leva alors. Pour la première fois en 30 ans de mariage. Défiant son mari, si elles partent. Je pars avec elle. Assez de silence. Le silence qui suivit fut assourdissant. Don Carlos, seul au milieu du salon, fixa les flammes dansant dans l'âtre. Au lever du jour, il envoya un mot, restez. Pour le petit déjeuner. Et parlons sans contrat. C'était une capitulation voilée? Un pas vers l'humanité. Le repas fut maladroit, pain grillé. Café fort. Regard fuyant. Mais Margot fut présentée. Non comme une ombre, mais comme une invitée. Vous enseignez la littérature, demanda Don Carlos. Presque curieux. Elle acquiesça. Et bientôt, il débattait de Zola et des vendanges dans les romans français. Pourtant, la cicatrice saignait encore.
Léna et Margot rentrèrent à Barcelone, épuisées mais victorieuses. Leur appartement, avec ses toiles inachevées et ses livres empilés, devint un sanctuaire. Elles firent l'amour ce soir-là avec une tendresse renouvelée, leur corps se redécouvrant comme après une absence. « Tu es mon miracle » murmura Léna contre la peau de Margot. Celle-ci rit doucement, « Et toi ? Ma rebelle espagnole. » Mais le destin, ce farceur à la Lorca, réservait un dernier twist. Des semaines plus tard, une lettre arriva non de Don Carlos, mais d'un notaire. L'héritage, non les terres entières, mais une part symbolique. Une vigne oubliée au bord de la mer, avec une clause, pour cultiver l'amour, pas le commerce. Matteo expliqua au téléphone, papa change. Lentement. Il lit même tes livres. Margot. Un rire partagé. Un pont jeté. Pourtant, la vraie épreuve fut intérieure. Léna sombra dans une mélancolie. Hantée par les « et si ». Margot, sentant le vent tourner, organisa une surprise, un voyage à Paris. Chez ses parents. Une maison en pierre près de la Loire. Là, sous les chênes centenaires, elles se marièrent en secret une cérémonie païenne, avec des rubans et des vœux chuchotés. Je te choisis. Encore et toujours, dit Margot, glissant un anneau d'argent au doigt de Léna. C'était leur revanche, douce et intime. De retour en Espagne, l'automne enveloppa Barcelone de feuilles rousses. Léna exposa une nouvelle série, Ombre et lumière, d'étoiles où des figures féminines émergeaient de ténèbres. Enlacées. La critique acclama, voyant en elle un hymne à la résilience lesbienne. Don Carlos vint, incognito, au vernissage un fantôme au fond de la salle, hochant la tête en silence. Mais la paix est fragile. Une nuit d'hiver, une dispute éclata, Margot, promue à un poste à Toulouse, hésitait. Et si on déménageait ? Pour nous. Pour un nouveau départ. Léna paniqua, craignant de perdre les liens fraîchement recousus. Et ma famille ? Les vignes ? Les mots blessèrent ? Et Margot, blessée, répliqua, ta famille t'a presque détruite. Moi, je t'ai sauvée. La porte claqua. Un écho du passé. La rupture menaça comme un raz-de-marée. Margot passa la nuit chez une collègue. Un loft minimaliste du Poblenou rempli de sculptures abstraites. Léna, seule avec Sartre ronronnant sur ses genoux, erra dans l'appartement comme un spectre. Les murs, tapissés de leurs souvenirs photos de Séville. Billets de train froissés la narguaient. Au lever du jour, elle comprit, l'amour exigeait non la possession, mais la liberté. Elle appela Don Carlos. La voix tremblante, papa. J'ai besoin de conseils. Pas pour les vignes, mais pour le cœur. Il rit. Un son rauque et inattendu. Viens au domaine. Et amène-la. La réconciliation fut laborieuse. Un tango émotionnel sur les terrasses de la Vina del Sol. Don Carlos, assis sous un olivier millénaire, offrit du vin de sa propre récolte un rouge corsé, fruité de regrets. J'ai été un idiot. Léna. La guerre m'a rendu dur. La fierté m'a aveuglé. Ta mère m'a sauvé. Comme Margot te sauve. Léna hocha la tête, serrant la main de sa fille. Matteo arriva avec Isabella non comme fiancée, mais comme amie, partageant des anecdotes de Madrid.
Margot, arrivée en fin d'après-midi, fut accueillie avec une réserve polie qui se mua en curiosité. « Racontez-moi Paris » demanda don Carlos. Et elle parla, des quais de Seine, des cafés littéraires, d'un amour qui transcende les frontières. Le soir, autour d'un feu de camp, les masques tombèrent. Histoire chuchotée, les amours cachés d'Elena dans sa jeunesse. Un flirt avec une danseuse de flamenco, les doutes de Matteo sur son orientation. Vite balayés mais révélateurs. Lena et Margot, enlacés sur une couverture, écoutèrent, leurs doigts entrelacés comme une encre. La famille. C'est ça, conclut don Carlos. Les yeux brillants. Pas le sang seul, mais les cœurs brisés et recollés. Le choix de Margot se cristallisa lors d'une promenade au bord de la mer, près des falaises de Cap de Creux. Le vent salin fouettait leurs visages, et les vagues chantaient une symphonie sauvage. Je reste, annonça TL, les yeux fixés sur l'horizon. L'université peut attendre. Toi? Non. Lena l'embrassa. Un baiser salé de larmes et de joie. Sous un ciel étoilé comme un voile nuptial inversé. Les mois suivants furent une renaissance. Lena lança un projet, un atelier artistique pour femmes LGBTQ+ en Catalogne rurale. Financé par la vente de vin, libre, une cuvée bio des vignes héritées. Étiqueté d'un dessin d'elle, 2 silhouettes enlacées contre un coucher de soleil. Margot y enseigna, mêlant littérature et thérapie, aidant des âmes à tracer leurs propres histoires. Don Carlos, impliqué malgré lui, devint un pilier discret, livraison de vin, invitation à dîner. Elena fleurit, écrivant un journal intime qu'elle partagea un jour avec Lena, des pages de regrets transformées en force. Matteo, de son côté, épousa Isabella 1 an plus tard, mais dans une petite chapelle de montagne. Une cérémonie intime avec guitare et danse, sans contrat ni alliance forcée. Lena fut la demoiselle d'honneur, Margot à ses côtés, et don Carlos, pour la première fois, leva son verre à « l'amour sous toutes ses formes ». Pourtant, le drame n'était pas absent. Une maladie frappa don Carlos, un cancer insidieux, diagnostiqué lors d'un check-up de routine. La nouvelle tomba comme un coup près. Un rappel que le temps, ce voleur, ne pardonne pas. La famille se resserra, veillée à l'hôpital de Tarragone, où les machines bipaient en chœur avec les prières d'Elena. Lena et Margot alternaient les visites, apportant des livres, des croquis, des rires forcés. J'ai gâché tant d'années, confia-t-il un soir à Lena, sa main frêle dans la sienne. Mais ces dernières, elles valent tout. Merci, Lija. Et a-t-on aimé aussi? Margot, touchée, répondit pour elle deux, l'amour guérit. Sonore. Même les cœurs les plus durs. Il sourit, faiblement, et ferma les yeux. Il s'éteignit au printemps, sous une pluie fine qui lavait les vignes. Les funérailles furent un mélange de traditions, une messe catholique sobre, suivie d'une fête païenne dans les champs, avec vin libre et danse jusqu'à l'aube. Lena parla. La voix ferme, il a appris à aimer. À la fin. Et nous? On porte son legs palétaire. Mais l'humanité. L'après fut un horizon clair. Elena s'installa près de Barcelone, dans un appartement avec vue sur la mer, écrivant ses mémoires. Matteo et Isabella gérèrent le domaine, innovant avec des variétés résistantes au climat changeant. Lena et Margot,
Enfin, officialisèrent leur union un mariage civil à la mairie de Gracia, entourés d'amis, de toiles et de livres. La robe de Léna, celle de l'exposition ratée, retouchée en blanc pur, symbole de pureté reconquise. Des années plus tard, assise sur la terrasse de leur masia agrandie, un verre de vin à la main, elle regardait le soleil se coucher sur la Méditerranée. Sartre, vieux et ronchon, somnolait à leurs pieds. On a gagné, n'est-ce pas? Murmura Léna, sa tête sur l'épaule de Margot. Celle-ci caressa ses cheveux grisonnants. Pas gagné? Mon amour. Vécu. Et c'est mieux. La vie. En Espagne ou en France? N'était pas un conte sans ombre. Mais dans leurs yeux, se reflétait une lumière, celle d'un amour qui avait survécu aux tempêtes, forgé dans la trahison et poli par le pardon. Une histoire humaine, profondément, à la française, dramatique, émouvante, éternelle.